Daing Naikurit na anuman ang Untoward incident ang opisina kan City Disaster Risk Reduction and Management Office o Lcdrrmo Makalihis na Manrapado ang Super Typhoon Pepito sa Legazpi City. Inian kinumpirmar kan pamayo kan Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office na si Engineer Mila di Azur. Sigun kay Azur, daisindang nai-report na insidente na may kinaaraman sa bagyo. Pagdudoon niya, dakula ng GAD ang naging papel digdigan pigpaotob na preemptive evacuation na ipigsugo ni Alkalde Alfredo Garbin Jr. na kung sa inantes pa Manrapado ang bagyong Pepito nasa ligtas ng mga lugar o evacuation centers ang mga Legazpeño. Well, syempre, knowing the gaps, so nag-post assessment din kami on the part of CDRRMO. So, na-realize namin kung ano yung mga gaps. So, kung ano yung doable in a short span of time between now, post Pepito, until the next, kung meron pa man, sana wala na. Until the next, then kung ano yung doable kung pwede pang ma-improve na, then that is what we are focusing now. Para next time, mas prepared pa kita. Dugang pa niya apuwer sa preemptive evacuation na kaiguman sindanin assisted evacuation katuwang ang manlain-lain na law enforcement agencies kung saan pigduruman nindaan mga residenteng kaipuhan pang i-evacuar urog na sa mga nasa delikadong lugar nga ni may hatodan mga ini sa kanya-kanyang evacuation centers. When we do preemptive evacuation, it's for the safety of the lives of everyone. Bako sa kung ano pa man. Safety. Tanganing warang magadan, warang malugadan, warang missing na in action during that time. So yan, may mga lessons po tayo dyan. So buhay po ang pinapahalagan during preemptive evacuation. Mientras tanto, kasood mang aga kan tulos man na ipigsugo ang decampment kan mga bakwit. Magigirumduman, Huwebes, Nobyembre 14, kan magpaapod din pre-disaster risk assessment meeting ang alkalde kan syudad. Nga ni mas mapaghandaan ang naunang bita na kalamidad kung saan napagkasurunduan na tulos mai-evacuar urog na itong mga residenteng nasa delikadong lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline, Dagta.